Meic guayna ta thuanc riu e. Azanc ruina Tanthuiliu Kamei. Ai Longmai 3 mei the, apu zanc ruina Ngaikhwan Kamei, khatni apui zanc ruina Aluguang Gangmei twna kau e. Tat kamei tuang bu July khou, The Rongmei tuang YouTube channel rui organize swloumei reels competition khou first position laa towmei ha, akhang thu mpeyna khang neihla e. Khatni atuang video tei hei, katinna khang last khou tei joke swna, joke swmei tuang nailou timei thu, meic guayna rui ni zauc ni karinlouna support swloumei khang ta mpeyna daina thuanc ku e. Khat da ruina atuang viewers nunc, atuang video zauclouna share, like, share swloumei nunc ta ni mpeyna daina thuanc ku e. Nangniw paan rui the ai ngamna bammei ha. Nangniw ruina like, share swloumei gi sa tei ai ha ngam bam lak ni tuang e, tiki nangniw ruina zianloumei paan ruina, nangniw rui support swloumei paan ruina ngam tuang the, nangniw ta ni mpeyna daina thuanc ku e. Akhat da ruina mi tuang competition khou kazauhlou gaymei atuang competitors nunc guay ta ni mpeyna daina thuanc ku e, nangniw ni mpeyna swsui e. Khatni mi tuang competition hei ngam mak ge twna lungning hanmei tuang swlou makna meic guayna, mi khang suang gaymei azuh ni gangna bam dat nuh e, mi khang tei meic guayna chamdanna bam di kho twna salou ni the. Khamniangmei khou The Rongmei tuang YouTube channel hei meic guayna rui zian karinlou dana, like khatni share, subscribe swlou dat padiu khang meic guayna khou salou ni the, meic guayna ta thuanc ku the.